Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya di channel Irwan Emperor. Nah, sekarang saya mau nunjukin video laptop saya yang masih pakai harddisk ya, belum pakai SSD. Nah, kita lihat bootingnya dari mulai nyalain kurang lebih 1 menit ya, lama banget sampai masuk ke fingerprint Windows Hello nya. Nah, sekarang Asus VivoBook ini mau saya tambahin SSD NVMe biar cepet bootingnya, kan lama banget kan, ngeselin juga, nggak sabar. Memang dulu saya beli ini sekitar 6,5 juta, harddisk 1 tera ya, belum ada SSD nya. Nah, kan lama banget ya. Nah, ini yang telah saya pasang SSD NVMe, bootingnya kurang lebih nggak nyampe 20 detik, bahkan cuma 14-15 detik. Nah, karena agak gagal fingerprintnya aja, agak lama dikit. Tuh kan udah beres. Nah, ini kecepatannya bisa dilihat, rate-nya 1599 MB, read-nya 702 MB per second. Cepet banget kan. Ntar saya tunjukin yang ininya apa, yang kecepatan harddisknya. Oke. Nah, untuk kecepatan harddisknya tuh 132 untuk read-nya 118. Nah, kan kurang lebih berapa kali lipat tuh, hampir 10 kali lipat ya perbedaannya. Nah, ini SSD nya merek MediaForce 256 GB. Nah, tampak belakangnya saya beli kurang lebih 500.000. Nah, tadi kan sudah ya review pemasangan dan hasilnya seperti apa, kecepatannya setelah dipasang. Sekarang video unboxingnya. Terima kasih, tonton terus, jangan lupa like dan subscribe. Unboxing ya, ini paketnya baru datang. Ini paket, ini isinya SSD untuk upgrade laptop ya. Laptop saya kebetulan pakai harddisk 1 tera, jadi mau di-upgrade pakai SSD. Saya beli kurang lebih 500.000 ya, yang 256 GB. Ini packingnya tebal banget, di stiker fragile juga karena emang biar safety ya. Saya memang minta sama penjualnya biar tebal, biar aman. Dan penting lagi, ini mereknya apa ya, lupa. Kita buka. Nah, ini mereknya MediaForce Lightning Max 256 GB, udah NVMe PCI Gen 3x4 M.2 SSD ya. Ini garansi 3 tahun ya. Ini ada bautnya. Ntar kalau misalkan udah diaplikasikan ke laptopnya merek Asus seri A412. Kita review kalau misalkan dinyalain pakai harddisk dan udah dinyalain pakai SSD. Coba kita buka ya. Ya udah, sini namanya, boleh sini. Tuh. Ada bawahnya. Ini bawahnya kecil banget bawahnya ya. Ini cara pasangnya, penggunaan dan kartu garansi. Pokoknya ini kan kayak PC saya nih. Ini pakai SSD jadi cepet.
pas dinyalain ya paling 15 detik. Nah kalau pakai harddisk itu mungkin 1 menit ya lelet. Jadi ntar yang laptop saya juga saya upgrade ke SSD. Ntar saya liatin hasilnya kalau sempat ya sebelum pakai SSD dan sesudah pakai SSD. Oke.